Fitna ajib minal fitan. Uggúa maincór, taban, añí maf sai kissá yián hoibar age. Kissá yián añí hoóidde honíkiyóre tecaraibólla no. Walakin haza waqi'. Tóile ki goijjé? Moloi loiyaré bañl loi zedde hoziya diyé. Bañle moloré gail di félaiyé. Yá hókum aiccé, córiyoti hókum ki aiccé? Moloré gail dile ki ó? Bañle moloré gail dile ki ó? Bañlor bou sára ói zagói, óne? Taban yián hoiyé de kiyólla, yián talil di aijja hodún maincé moloi ókkolore tecaraibó. Añárar decót fonná beci hom. Toi moloi ókkole kessú fonná foijjé, tará maincóre din cíka. Moloi mani tará ki buzito? Ibá Islamor dorza hén buzito. Moloré gail don mane ekkuare Islamoré gail don héndilla buzito. Honó uggúa maincé Islamoré gail dile, tobar manúic ibá musolman no. Toi musolman no óile musolman maiyafua ibá toré keéngorí táibo? Toi ibá beci lamba masala, sóiyi no, lekin tobrir héndilla de, héngorí zaiyóre sára hoiyé de. Lekin tobrir ibá sóiyi no, rasta ibá sóiyi no. Lekin sára hoiyé de kiyólla, rasta ibálla. Almuhim, bañle moloré gail diyé. Keén óiye? Bañlor bou sára óigiyoi. Tóile yá hoóre ai, manúic loi aiyóre itar bou bála óigiyoi. Añí bou no sári, hé, tolla ibá hálal no. Hálal no hoi, besar natilla masthíya tattú bou ibá loi félaiyé. Toi ibá hálal goríbolla arekkán ham gorí de, nauzubillah, ham yián bála no. Almuhim, ek mac baade bouwa faiyé besar natiye, tar matá ahéri hóraf ín. Saádde moloi zibáye ítare bou talak óigiyoi, sára óigiyoi, fotoba diyé, moloi íbaye areggúa moloi loi hoijja diyé, gail dedde címa sára ín. Córa becára, córa becára mani, córa mani córa, becára mani bidún córa. Córiyotor bútore, córiyotor baáre, hétolla maincé córa becára hoó de. Córa becára galaiyól gorér, ite hoóde mozbut óiye yala, tháit óiye. Eén hoói, farar mazé moloi annáine areggúare zaiyóre hoóde, "Moloi sáf, aijja añáttu ekkán mosala asé, maincór montú fusár lodde beçaye." Hoóde, "Bañle moloré gail dile keén ó?" Hoóde, "Bañlor bou talak ói zagói." Toi moloiye moloiye dile keén ó? Hoóde, "Ze bañle fúinne, taré ibá talak ói zagói." Tui honó fúinnos né? Hoóde, "No fúni." Añí de sual gorí de. No fúni añí. Wallahil azim no fúni. Bos ende sual gorí de. Al ilm fitna. Kiyólla? Ite uggúa moloi boni, zimmadar boni bori. Baaz ahyanan hodún zagat manúic nam lekí de de íbar age al mufti hoi leká fore. Ite duiyór Arobi hotá fori no zane. Ekhwani, añí hodún endilla mufti lot faiyí. Hodún bála manúic. Endilla hodún mufti nam diya, mufti lot faiyí. Soforot zailam de eri. La Arobi hotágin fori zane. Wala cúndor gorí mosala buzé. Uggúa manúic ekkán kissá hoi ajib. Añárar uore óiye de kissá, moloi sáf, tuñí añáre maf gorí diyo, añí tuáñr nam no hoir, añáre maf gorí diba, waz fúne de tálla hoi de, añáre maf gorí diyo, añí tuáñr nam no hoir, lekin hálot tán hoi di. Añára mooror nomaz de ecár nomaz jama gorí aré forir ar, ibáye hoóde tuáñra Amerikar fonná ín añárattú no háçe. Ehe añára musafirin, tuñí musafir. Citangottu añárar fúañti mukayyamator mazé aiccó de, tuñí musafir Koksbazaror mazé. Hoddin tuáñra ín Ameriki fonná. Keén Ameriki fonná beça? Hoddin na mooror nomaz añára moorottu forim, ecár ibá ecárttu forim. Te añára rastat musafirin. Najma bainal magrib wal isha, Ameriki fonná ín. Ameriki fonná buli hoiyóre ibáye no fore. Añára tinzon zailam, Ahmed Asiri, añí, Abdul Karim, añára hozzon añára fori fure félai. Ítara beci duk faiyé. Rastat mosjid no far, mahatma nai, kessú nai, aslan añára garit hondilla duk faiyé, zeén faibo hoggói. Rator 11 baijje, ítara 12 baijje, sára nomaz foribálla zaga fadde. Toóu añárar fúañti no fore, añára mofsot. Baade zedún bonnai gorí fari. E manúic ibáre niki añárattú mukayyamator loi za foredde, kemfor loi za foredde. Iín ki fonná foijjé de? Ki moloi óiye de? Keén jamiar ustad óiye de? Keén Mokka Córifor mosjidot hútba hoódde? Ibá Ameriki fonná iín. Ibá Ameriki fonná. Ar nuaiyé añárar eçé. Dui din, tin din, sair din nuaiyé. Toi añára zedin niki de aiyér, hédin moloire uggúa ziyarot goittó zaiyum buli hoiyé, moloiye ziyarot goittó dorza diyó zai, fua bóin elai diyó, añár baf mocgul óiye. Añára zarigói de, zaibar cómot de dillán sáf ókkán en hoi, toóu hoódde fuaré tor bafor ki mat asé na beça, ekkána gorílla bana. Aiccé, nam muk endilla añdar. Salam talam dilam, azazi gorílam. Zefor mazé Saudi bana 300 riyal zefor mazé golai, 300 riyal dekíle Saudi zefor mazé golai di. Ibáye kiyal goijjé de, hommot kessú foijjé de yián. Te yare, moloi sáb, tuáñre naraz goríle maf gorí diyó. Ói halas, maf no ken hoigí. Híba goillé goi, añára garit uthí gái, ze fotát di sai, 300 thiañ dekkára duñri aiyér, tiyai tiyai aññí aiyí tuáñrar fúañti. Añárar fúañti aiyér garit boi, garit boór gana gaddí na cér foreddi boi, añára Allar uliya ólore wada gorí de, albeda gorí de, Allah. 300 thiañ la gorí félai de niki? Wake bóle añára Amriki dekílam. Agolóti hoiyé 300 thiañ bendila goríbo de. Wallahi 300 thiañ tún aró bec ditam. Ikhwani, baaz maincé Al Mufti nam de, baaz maincé Ad Doktor nam de, Al Profesor nam de. Eddin ekkán zagat zaiyí, mosjidor mazé ezzone tíaiyóre taarif gorér, boyan der, aññí ar zonor boyan der bólte aijjí. Manúic íba ekkuwar mukálef ói giyé añálla. Hoódde eén uggúa huzur tuáñrar hañsé aiccé dé. Mokka Córifor mazé zaiyóre íballói dola óite hom mazé 10 din lage. Ek wokilottu ar ek wokilottu ejazot lage, ekzonottú ar zon. Héndilla manúic tuáñrar hañsé aiccé. Fusár loi de íba honnúa? Íba honnúa? Íba honnúa fusár loir ar? Íba guccá ói giyói. Hoódde añárar maincóre engorí taarif gorí hobar dam óibolla. 10 zon lage niki? Añáttu 10 zon wokil ín hoçé ín? لماذا هذه المبالغة؟ Hoódde añárar decór héndilla de. Ikhwani, la. Hétolla hoódde العلم فتنة. Elóm fitna. Hodún maincóre elóme lari féla. Hétolla cúrur mazé zeén hoilam, لو كان في العلم من دون التقى شرف لكان أشرف خلق الله إبليس. Báiyain zin aññí soforot zailam de kissá hoi, malec, maf gorí diyó. ولكن هذا الواقع. Bal wallahi uggúa manúic mufti lokob. Zuhuror nomaz forir añára duzone. Añára loi uggúa manúic loiyóre. Toi añára duzon óile ela íba dendhákottu niyot baindí. Tui íba uzu banaiyóre aiccé. Íte añáre dhákottu nomaz foredde no ni. Íbattu ki gorá foittó? Mokkar mazé aidi fuain de ki goríbo? Tolla hoóde hazir ó bilai de dusiyara háfez. En no hoó hazir ó bilai dusiyara háfez. Mokkar uggúa aidi maincé de suge dekké dite dá mumori dare imam de hísa thaini no foribó. Íte ek kultu forer mufti duwa. Ekzone aiyóre ek kultu boicce ar. Yá nomazor mazé asé ni aito sar. Íba añár ek kultu, íba na añára duzone cúru goijjí de nomaz etolla. Íte añár ek kultu niyot baindí. Ar ezzon aiyóre, añár dendhákottu asé de, dendhákottu fozilot beci duwa, ezzon asé de, ítar dhákottu ar zeri niyot baindí nomaz. ما هذا, tuáñra keéngorí maincóre fotowa dor de, mufti lokob keéngorí loiyór de? Tui zodi héndilla goille, tui fotowa dibi diba hondilla? Tui zodi are yían odda no zanodde óile, manúic uggúa thani sof íba ar uggúa bane no zanodde óile, hoóde nomaz cúru óiye de íba bóle lori no fare, bodoli no fare. Añí hoódde, tui Hánafi de óine, hoódde ói, tóile uggúa maincé nomaz fore háf dikké, háde baijjaiye, nomaz báinge né, hoódde no báinge, edún baijjai ká no báinge? Edún baijjai no báinge, uggúa manúic engori fissá loi zai nomaz báingi né? إذن يا إخواني, ó bái, elóm sóiyi gorí elóm hásil goró, cúndor gorí elómore hásil goró, bála gorí hásil goró, Allalla hásil goró. Ar elóm wala manúic ól maincór kinare ó, farailla ólor kinare ó, hoicca fuaindór kinare ó, gura fuaindór kinare ó, fablikor kinare ó, maincóre buzái faro fán, maincé tuáñttu fúni fare fán. Tuñí eén fokór gorí uore tákile, tuáñr yó mazé zaiyóre maincé sual goríbo né? Hétolla العلم فتنة. Sualolla aile, gorif odda tuáñgor forók no goijjó. Hoicca maiyafuain odda bura maiyafuain forók no goijjó.